Jedes Intro Bauteil auf inilah einer yang dapat dilakukan oleh Fertigungsstraße muss auf seine kecerdasan buatan Qualität setiap komponen überprüft pada werden. lini Das erste produksi ist korrekt harus diperiksa zusammengesetzt und wird kualitasnya. zur nächsten Station Yang pertama geschickt. dirakit dengan Das zweite benar ist dan dikirim fehlerhaft ke und muss stasiun aussortiert berikutnya. werden. Yang kedua, salah dan Künstliche perlu Intelligenz diselesaikan. kann zahlreiche solche Kecerdasan Entscheidungen buatan dapat in membuat großer banyak Geschwindigkeit keputusan dengan treffen. kecepatan Das tertinggi Potenzial bertemu. für produzierende Potensi bagi Unternehmen perusahaan und andere manufaktur dan Mittelständler ist perusahaan riesig. menengah lainnya sangat Doch besar. wie entscheidet Namun eine KI bagaimana sebenarnya AI eigentlich? mengambil Das erkläre ich keputusan? Ihnen in diesem Video. Kami Die menjelaskannya künstliche dalam video Intelligenz ini. ist ein Teilgebiet der Kecerdasan buatan Informatik. adalah salah Sie satu setzt sich cabang mit der ilmu komputer Automatisierung ini berkaitan intelligenten dengan Verhaltens otomatis pelaku auseinander. cerdas. Apa itu Künstliche AI? intelligente Systeme Sistem imitieren dabei kecerdasan vor buatan allem pada das dasarnya menschliche meniru perilaku Entscheidungsverhalten. pengambilan keputusan Sie setzen manusia. also überall Jadi da mereka an, wo memulai Entscheidungen dimanapun mit zwei keputusan oder mehr dibuat dengan dua Möglichkeiten pilihan getroffen atau werden lebih. müssen. Perlu Aber menjadi, wie tapi genau bagaimana entscheidet sebenarnya AI eigentlich mengambil die keputusan? KI? Bagaimana AI Ja, memutuskan nein, contoh reproduksi gut, ya, schlecht, tidak, baik, etwas buruk, trifft oder sesuatu trifft itu nicht benar zu. atau tidak benar. Das ist die Grundlage der Ini adalah Entscheidungsfindung dasar einer pengambilan KI. Wie keputusan sie AI, dabei tergantung entscheidet, hängt von bagaimana den dia Daten memutuskan, ab, mit denen tergantung das pada data System yang von uns digunakan Menschen sistem trainiert untuk wird. dilatih oleh kita Kurz manusia. gesagt, Singkatnya, KI-Entscheidungen keputusan sind AI eigentlich sebenarnya ada di unsere tangan kita. Entscheidungen. Keputusan Um untuk zu mengilustrasikan verdeutlichen, wie bagaimana eine AI KI mengambil entscheidet, keputusan, schauen mari wir uns kita einen lihat Vorgang aus proses der produksi massal Massenproduktion pada an. penggunaan Durch den Einsatz teknologi von AI dimaksudkan untuk KI-Technologie meningkatkan soll hier die efisiensi dan Effizienz und Effektivität der efektivitas Prozesse proses dan gesteigert werden. ditingkatkan. Zum Beispiel Misalnya in der dalam penilaian Qualitätskontrolle. kualitas. Je Semakin kuat AI, leistungsfähiger die semakin KI, sedikit desto intervensi weniger manusia yang menschliche diperlukan. Eingriffe sind Misalnya, nötig. ketika So zum Beispiel, keputusan wenn in dibuat einer berulang kali dalam Produktionslinie satu immer unit wieder produksi, Entscheidungen getroffen werden apakah müssen, ob kualitas die suatu Qualität produk eines baik Produkts atau gut buruk. oder schlecht ist. Tapi bagaimana AI Aber woher mengetahui weiß yang die mana KI, yang baik was gut atau oder yang schlecht ist? buruk? AI dilatih dengan Eine data KI wird mit pelatihan. Daten AI antrainiert. dijelaskan Das secara können Bilder, sederhana. Ini Wörter, bisa berupa Buchstaben gambar, oder auch Geräusche sein. kata-kata, huruf, Eine atau visuelle bahkan suara. Pemeriksaan Qualitätsprüfung kualitas basiert visual zum didasarkan Beispiel auf misalnya einer pada analisis Fehleranalyse kesalahan anhand von menggunakan gambar antrainierten terlatih. Bildern. Jika Entspricht das produk Produkt den sesuai dengan antrainierten gambar yang Bildern, dilatih, AI akan entscheidet die memilih KI kualitas yang zugunsten baik. guter Qualität. Jika ada cacat yang Gibt es terlihat, dia sichtbare memutuskan Mängel, untuk tidak entscheidet sie melakukannya dan dagegen. Und produk das Produkt tersebut hat die tunduk pada Qualitätskontrolle kontrol nicht kualitas gagal. bestanden. Jenis pengambilan keputusan Diese ini Art juga der menjadi dasar Entscheidungsfindung pengenalan liegt teks. auf der Pengenalan teks melalui AI, contoh Hier akuntansi trifft D. die KI Sini AI eine membuat Entscheidung keputusan für untuk oder mendukung gegen atau einen menentang Buchstaben. suatu Da surat. wir in unserem Karena kami Alphabet memiliki über lebih dari 26 26 davon diantaranya, haben, ist die dalam Entscheidung alfabet also kami etwas keputusannya komplexer. menjadi sedikit Statt lebih nur rumit gut oder daripada schlecht, sekedar baik muss ein atau buruk. passender Buchstabe Harus aus ada allen huruf yang Möglichkeiten cocok dari semua identifiziert werden. kemungkinan dapat Ist das hier ein A diidentifikasi. oder doch ein U? Apakah ini A KI-basierte atau O? Pengenalan Texterkennung teks wird heute berbasis schon AI in der sudah Buchhaltung digunakan dalam eingesetzt. akuntansi Zum saat ini, Beispiel beim misalnya saat membaca automatisierten faktur Einlesen secara von Rechnungen. otomatis dengan Mit dem sistem yang eben baru saja beschriebenen dijelaskan. System AI entscheidet die memutuskan KI, huruf dan welche kata yang Buchstaben mana und ada Wörter auf der faktur. Rechnung vorhanden Misalnya, sind. faktur dapat So secara können otomatis Rechnungen dikirim ke beispielsweise pemasok automatisch einem departemen atau Lieferanten, ditugaskan einer Abteilung oder einer Zweigstelle zugeordnet werden. Omong-omong, jika contoh perhitungan kita mengandung sollte kesalahan unsere ini akan Beispielrechnung tercermin einen dalam Fehler kesalahan enthalten, wird dieser bei der digitalisasi diadopsi Digitalisierung karena übernommen. merupakan kecerdasan Denn eine buatan yang künstliche dilatih Intelligenz, khusus die untuk ausschließlich auf das mengenali Erkennen von tulisan Schrift tidak dapat trainiert ist, kann keine mengidentifikasi Fehler kesalahan apalagi identifizieren, memperbaikinya. geschweige denn verbessern. Untuk itu diperlukan Hierfür sistem benötigt AI man yang juga KI-Systeme, ditujukan die untuk auch auf memecahkan die Lösung masalah inhaltlicher substansif. Probleme Adalah ausgerichtet pada sind. akhirnya kemampuan ini Letztlich adalah ist diese pertanyaan tentang Fähigkeit penggunaan eine Frage teknologi des dan data Technologieeinsatzes tempat und AI der dilatih, Daten, namun mit hal denen ini die selalu KI trainiert didasarkan wurde. pada sistem pengambilan Aber auch keputusan diese basieren immer ada auf dem sesuatu yang benar System atau der tidak. Entscheidungsfindung. Kapan AI Etwas trifft bermanfaat, zu sistem oder eben kecerdasan nicht. buatan berperan Künstlich dimanapun intelligente keputusan Systeme harus setzen dibuat dengan überall dua da an, atau wo lebih Entscheidungen pilihan. mit zwei oder mehr Seperti yang telah Möglichkeiten kita lihat. getroffen werden müssen. Bahkan Wie wir pengenalan gesehen konten haben, gambar atau ruhen selbst sistem das pengenalan Erkennen von lebih Bildinhalten pilihan oder seperti yang telah Systeme zur kita lihat. Spracherkennung auf dem Bahkan Prinzip pengenalan dieser konten gambar atau Entscheidungsfindung. Sie sistem bildet im Kern die pengenalan Basis suara auch für solche didasarkan pada proses KI-Systeme, mit deren Hilfe pengambilan große keputusan ini. Datenmengen Pada nahezu intinya in ini juga Echtzeit menjadi verarbeitet dasar werden können. bagi sistem AI In yang unserem dengan sejumlah Blogbeitrag besar zum dan Thema data gibt es noch mehr dapat Beispiele, diproses wie KI heute hampir schon in secara real Unternehmen time. eingesetzt Dalam werden kann. postingan blog Den kami Link tentang finden Sie topik in der ini Videobeschreibung. terdapat lebih banyak Wir bieten lagi contoh außerdem bagaimana AI regelmäßig sudah dapat kostenfreie digunakan Workshops zum di Thema KI perusahaan an. saat ini. Alle Infos Anda dapat dazu finden menemukan Sie auf unserer tautannya di Website deskripsi video kami. www.digitalzentrum.berlin.